Donbasstaki cenkni ve Ukraina NATO azası olması ıntıluvını da muzakere etkenler, amma iç bir detallersiz. Rusiye prezidenti Vladimir Putin Amerika prezidenti Joe Biden ile ne aqqında laf etkenini tarif etti. Jenevada eki devletniñ liderleriniñ sammiti yekünlendi. Tar terkipte körüşüv 14.30da başlanıp, 16.20de bitti. Teneffüsten soñ 17de keñ formatta muzakereler başlandı, amma olar bir saattan ziyade devam etti. Umumen alğanda sammit planlaştırılğan 5 saattan az olğan. Matbuat vastaları içün keçirilgen ayrı matbuat konferentsiyada Putin qayd etkenine köre, Rusiye ögünde Ukraina boyunca bir mecburiyet bar. Kiyev azır olsa, Minsk añlaşmaları amelge keçirilmesidir. Что касается Украины, то да, эта тема затрагивалась. Не могу сказать, что уж очень подробно, но, насколько я понял президента Байдена, он согласен с тем, что в основе урегулирования на юго-востоке Украины должны лежать Минские соглашения. По поводу вступления возможного Украины в НАТО, эта тема затрагивалась мазком. Здесь, пожалуй, нечего обсуждать. Bir şey hatırlamağan, amma tutulğanlar Rusiyede akimiyetni küçnen zapt etme istegenini bilgen gizli şaatlar. Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesinde 2019 senesi baarde Aqmescitte tutulıp, Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep, terrorizmde qabaatlanğan 25 qırımtatarınıñ davası çerçivesinde nevbetteki gizli şaatnı sorğudan keçirip başladılar. Advokatlarnıñ sözlerine köre, bu dava boyunca şaatlarnıñ çoqusı gizlidir ve olarnıñ aytqan sözleri teşkerilmesi çaresizdir. Ни один свидетель не сказал, что ему кто-то угрожал. Вот. Но нет, суд говорит, да, нормально, так пусть будет, пусть они будут секретными. И вот сегодняшний секретный свидетель, он, как обычно, значит, рассказывал о том, как он ничего не помнит. Но, конечно, все являются членами Хизб ут-Тахрир, и, конечно, они все хотели каким-то образом свергнуть власть, только каким непонятно, планов особых не было, кто там с кем общался, он тоже не помнит, он вообще мало что помнит, но вот именно эти конкретные подсудимые, он их очень хорошо научился называть и по именам, и уже, по-моему, по фамилиям, что вот это они были среди организаторов, мушрифов так называемых четверо, и один Фарход Базаров был хизби. Но при этом никакой конкретики, мы не можем проверить его показания. Mahkeme icracısınıñ buyruğını yerine ketirmegeni içün ceza. Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesine anda mahküm etilgen qırımtatar mabuslerine qol tutmağa barğan Erekul Davlatovqa nisbeten protokol tizilgen. Mabus Farhod Bazarovnıñ ömür arqadaşı Fatime Yanikovağa tenbiyelev çıqarılğan. Davlatovnı mahkeme toplaşuvı keçirilgeni vaqıt mahkeme ayatında oturıp, mahkeme icracısınıñ buyruğını yerine ketirmegeninde qabaatlaylar. При составлении протокола не были учтены его права. Права разъяснялись на русском языке, и Ерикул ага сделал пометку о том, что права на русском языке ему непонятны, что ему необходим переводчик. Это, собственно, то право, которое было указано в протоколе. И, а также просит рассматривать данное административное дело по месту своего проживания. И все эти замечания он сделал на крымско-татарском языке. Mahkeme diñleyicilerinen küreş. Sahiba Burhanovanıñ advokatları bergen şikâyetni baqmaq kerek olğan Aqmescitteki işğalcilerniñ Kiyev rayon mahkemesi ögünde sabadan kommunal hızmetçileri kelip, er zaman insanlar toplaşqan yerlerni suvarıp, çamur yapqan. Qırım içün qıymetli olğan bir qaç tonna suv sepilgen. Ne içün suvarasıñız degen insanlarnıñ suallerine öyle buyruq keldi dep aytqanları. Сегодня почему-то пригнали людей с оросительной системой, то есть и они вот в течение 2 часов уже, да, с утра начинают поливать около суда и при этом не дают всем тем слушающим, всем желающим и неравнодушным, да, приблизиться к суду. На вопрос о том, зачем оно надо, хотя вроде бы вчера целый день поливал дождь, они говорят, нас, оказывается, попросили об этом. Ну, стоит только догадываться, ну, зачем это надо было, когда и так, в принципе, в Крыму и воды не хватает. Sözde mahkeme Sahiba Burhanovanıñ Rusiyeniñ Taqiqat komitetine qarşı berilgen şikâyetini baqmaq kerek edi. O, mayısnıñ on birinde FSB tarafından atıp öldürilgen ömür arqadaşı Nabi Rahimovnıñ ceseti berilmegenini qanunsız olaraq tanımağa talap etken edi. Keçken mahkeme toplaşuvında advokatlar Krasnodar ülkesinde çetel vatandaşları içün lagerde tutulğan Sahiba Burhanova mahkemege celp etilmesini talap etken edi. Bundan sebep mahkeme oturışı bugünge qaldırıldı. Bugün ise mahkemege advokatlar kelip olamağan. Mahkeme toplaşuvı endi iyünniñ 25-inde keçirilmeli. Amerikalı felsefeci Frensis Fakuyama qırımtatar siyasiy mabusleri qorçalanması kampaniyasına qoşulıp, Osman Arifmemetovnıñ sesi olacaq. Ukraina Tış işleri nazirliginde qayd etkenlerine köre, amerikalı felsefeci, Stenford universitetiniñ professorı nazirlik işğalcileriniñ esirleri olğan cemaat jurnalistleri qorçalanması kampaniyasına qoşulmağa razılıq bergen. Bu kampaniya çerçivesinde Server Mustafayev, Timur İbragimov, Marlen Asanov, Seyran Saliyev, Remzi Bekirov, Ruslan Suleymanov, Osman Arifmemetov, Rustem Şeyhaliyev ve Amet Suleymanov aqqında aytılmaqta. Belli çetel siyasetçileri, memurlar, jurnalist ya da yazıcılar bu doquz mabusnıñ sesi olıp, olar ve olarnen beraber tutulğan diger mabusler aqqında halqara cemaatçılığına tarif etecek. Yedi balalı Ukraina vatandaşı Suriyeniñ Roc lagerinden Ukrainağa qaytarıldı. Qorantanı gecesi mahsus uçaq ile Kiyevge ketirdiler. Qadın Qırım işğalinden soñ Lvovqa ketken, soñ ise Suriyege. Qadın qaytarılmasında Ukraina Tış işleri nazirliginiñ hadimlerinen beraber Baş istihbarat hadimleri de iştirak etken. Ukraina vatandaşları Iraq territoriyasından çıqarılmasına Iraq Kurdistannıñ akimiyeti yardım etken. Uçaq trapı ögünde qadınnı Ukraina Mudafaa naziri Andrey Taran ve Ukraina Tış işleri naziriniñ birinci muavini Emine Ceppar qarşılap aldı. Ukrain uquq qorucılarınıñ teşkerüvinden keçken soñ qorantağa ukrain vesiqaları yañılatılacaq. Дякую дуже всем, вот, что нас вернули я с детьми на родную Украину. Вот. Всем сотрудникам, которые работали и помогали, тоже огромное спасибо им. Це вже не перша така операція. Якщо ви пам'ятаєте, 31 грудня минулого року ми також зустрічали наших співвітчизників тут, в Україні. І кожна така операція ще раз доводить, що Україна своїх не кидає. Yañı pilotsız uçucı aletleri, yüksek merginli raketalar, zırhlı yolsuzluq maşinaları, snayper tüfekleri ve bir çoq elektronika. Dünyanıñ 13 memleketinden 300 şirket Kiyevde silâ ve telükesizlik sergisinde öz muvafaqiyetlerini taqdim ete. Ayrı stendte mayınatıcı ve dronlarnı ücüm etüv sistemasınen donatılğan Novator ve Varta adlı ukrain zırhlı maşinaları. На сегодняшний день очень большое развитие имеет беспилотная летательная техника разных классов. Разведывательные, дальние, ударные, камикадзе. То есть на сегодняшний день это очень широкий, очень востребованный, как бы, широкое и востребованное направление как бы развития, да, в принципе, любого вида сотрудничества. И мы предложили нашим партнерам установить на базе нашего новатора систему, так называемый РАМ-2. Это барражирующий боеприпас по принципу камикадзе. То есть на дистанции до 30 метров, до, извините, конечно, до 30 километров этот боеприпас имеет возможность идентифицировать цели и поражать их разными типами боеприпасов. Atlas adlı ukrain yolsuzluq maşinası ayrı diqqatqa lâyıq. Şimdi onı ukrain qurtarıcıları qullanmaqta. Daa bir yañılıq: Ukrainada yapılğan pilotsız uçucı gelikopter. Yarım tonnalıq aletniñ müendisler taqımı 70 insandan ibarettir. Bu gelikopter 80 kilometr radiusta vazifelerni becere bile. Ця система працює по наземним рухомим нерухомим цілям, по легким надводним цілям, скажімо, він працює по стандартним, скажімо так, штатним системам там, керування, там, ПВО і так далі. Він дозволяє на себе, ну, на борт брати озброєння по стандартам НАТО. Тобто як наша розробка в українських розробках, і також і зброя по стандартам НАТО. Er yıllıq serginiñ yañı iştirakçisi Lockheed Martin adlı Amerika uçaq şirketidir. O, ukrain paytahtında çoq maqsatlı F 16 uçağını taqdim etti. Evelsi Ukrainanıñ ava mudafaa küçleriniñ komandalığında kelecek dört yıl devamında qırıcı uçaqlarnı ğarbiy analoglarına deñiştirmege istegenlerini aytqan ediler. Ну, в першу чергу, це означає, що західний виробник зацікавлений у виході на наш ринок. Відповідно, ми б мали розпочати якісь проактивні переговори про можливість придбання, можливість локалізації, можливість взагалі роботи якоїсь спільної. А далі вже проводити подібну роботу з іншими гравцями, з французами, шведами, з іншими американськими виробниками і шукати найбільш компромісне і підходяще для нас рішення в тому ціновому форматі і в тих умовах, які кожен з виробників готовий озвучити. Ancaq Ace 1 adlı uçucı pilotsız aleti aviatsiya stendinde çoq populâr. Ukrain şirketiniñ bu istiqballi işlenmesi 11 metr uzunlığında ve 8,5 metr keñliginde, onıñ çekisi ise 7,5 tonnanı teşkil ete. Bu alet 14 kilometr yükseklikke köterilip, 1500 kilometr radiusta çalışa bile. İşleyiciler bildirgenine köre, pilotsız uçquçnıñ çoq terkibiy qısmı başqa uçucı aletler içün de yapılmaqta. Якщо ми серйозно хочемо ставитися до власної системи повітряної безпеки, повітряного простору національного, то маємо мати засоби протидії ударним штурмовикам чи розвідувальним безпілотним системам. І саме таку машину ми сьогодні презентуємо, яка націлена в першу чергу на захист повітряного простору і знешкодження розвідувальних безпілотників супротивника за рахунок великої швидкості, системи низької видимості та серйозної потужності зброї, яку цей апарат може нести. Це майже одна тонна, це і керовані авіаційні бомби, і ракети, повітря-повітря, повітря-земля. Yañı silânı arbiyler diqqatnen ögrenmekte. Bu sergide em Ukraina Mudafaa nazirligi, em Milliy gvardiya temsilcileri, sıñırcılar ve başqa quvetler bar. Silâlarnıñ bazı nuhsaları şarqiy cebede ve işğal etilgen Qırımnıñ memuriy sıñırında faal şekilde qullanmaqta. Mında ukrain ordusınıñ. Qırımdan Ukraina qıtasına kelgenler Vdoma ilâvesini yüklep, izolâtsiyada bulunması ya da test bermesi mecburiyetinde degil. Akimiyet Vdoma ilâvesi vastasınen samoizolâtsiya kontrolini lâğu etti. Bu qararnı akimiyet koronavirus hastalarınıñ sayısı azlaşqanından sebep qabul etken. Baş nazir Denis Şmıgal aytqanına köre, Ukrainanıñ episi vilâyetleri karantinniñ yeşil zonasında olğanı vaqıt samoizolâtsiya kontrol etilmesiniñ keregi yoq. Нового керівника це перш за все можливість ще раз провести ревізію системи, проаналізувати, де є слабкі місця, та забезпечити максимальну готовність до потенційної нової хвилі коронавірусу. Маємо бути готові до всіх варіантів розвитку подій, залишатись мобілізованими та дотримуватись протиепідемічних правил. İşğal etilgen territoriyalar reintegratsiyası meseleleri boyunca nazirlik Vikipediyanı qırımtatar tilinde maqalelernen toldurma aktsiyasını başlattı. Onlayn marafon iyünniñ 15-inden iyülniñ 15-ine qadar devam etecek. Bu leyha Qırımtatar tili inkişaf kontseptsiyası çerçivesinde Vikimedia Ukraina cemaat teşkilâtınen beraberlikte amelge keçirilmekte. Teşkilâtçılar qırımtatarlarnı ve esasen işğal etilgen Qırımda yaşağan tilşınaslarnı leyhağa qoşulmağa çağıralar. Marafon eki kriteriy boyunca keçirilmekte, er bir bölükte olmaq kerek olğan 1000 maqale ve 100 maqale Ukraina, Qırım, qırımtatar halqınıñ medeniyeti ve adetleri, tarihiy qaramanlar aqqında olmalı. Nazirlikte yañı maqaleler yazılmasını ve olğan maqaleler sadeleştirilmesini közde tutalar. 13 yıl devamında qırımtatar tilinde olğan Vikipediyağa on biñden ziyade maqale qoşulğan, amma til bölüginde daa aydınlatılmağan çoq mevzular bar ya da pek qısqa yazılğan. Marafon iştirakçileri bahşışlar içün yarışa bile. Rusiye nezaretinde olğan cenkâver Lugansk vilâyetindeki Katerinovka köyü yanında cebe sızığını keçip, Ukraina arbiy quvetlerine teslim olmağa istegen, lâkin onı öz safdaşları atıp öldürgen. İşğalciler ukrain arbiyleri pozitsiyalarında ücüm etmege devam etti. Pivdenne köyü yanında duşman küçleri tankqa qarşı raketa komplekslerini qullanğan. Ukrain arbiyleri qarşı ateş açıp, provokatsiyalarnı toqtatqan. Rusiyeniñ Orlan 3M pilotsız uçucı aleti cebe sızığını keçmege istegen, lâkin ukrain mudafaacıları tarafından urıp tüşürilgen. Sabadan işğalciler eki kere ateşkes rejimini bozıp yetiştirdi. Зокрема, поблизу населеного пункту Авдіївка. Збройні формування Російської Федерації обстріляли наші позиції з автоматичних станкових гранатометів. Неподалік Зайцевого ворог вів вогонь з мінометів 82-го калібру. Бойових втрат серед особового складу об'єднаних сил внаслідок ворожих обстрілів немає. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ. Qırımnıñ memuriy sıñırı yanında Ukraina arbiy quvetleriniñ tankçıları idmanlar keçirdi. Tankçılar arbiy maşnanı tez aydamağa ve çeşit manialarnı keçmege ögrendi, bu sırada, köpür ve mayınlanğan qoralarnı. Tütün köterilgeni vaqıt tez yönelişini deñiştirip, cebe sızığına çıqmağa ögrendi. Birleşken quvetler operatsiyasınıñ komandanı Sergey Nayev qayd etkenine köre, apansızdan ve belli olmağan yerlerden ücüm duşman ordusına eñ büyük zarar ketire bile.